Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Welcome back to my YouTube channel. Apa kabar kalian semua? Semoga kalian selalu dalam keadaan sehat walafiat dan selalu diberikan rezekinya, amin. Di video kali ini aku mau share kegiatanku sebagai ibu rumah tangga, dan ini kegiatanku di pagi hari ya mams ya. Nah, ini aku habis mandiin anak-anak, terus ini aku baru gantiin bajunya ya. Ini kalau mandi tuh sering barengan gitu mams. Nah, kebetulan ini anak-anak ini habis pada sakit gitu ya mams ya. Sakitnya itu ya seperti pada musimnya ya. Sekarang mungkin udah seluruh Indonesia ya udah ngerasain bareng-bareng gitu ya, batuk dan flu plus demam gitu ya. Jadi anak-anak kemarin itu gantian gitu pada demam, terus batuk pilek, dan batuk pileknya ini masih ya mams ya. Jadi kemarin itu tiga-tiganya ya, ini anak aku yang cowok, kemudian adik Alia tadi ya, terus Pak Su juga itu sakit semuanya mams. Alhamdulillah aku yang agak kuat gitu ya. Jadi awalnya itu Pak Su, terus kemudian yang kecil itu ya mams ya, kemudian disusul lagi sama masnya ini. Jadi tiga-tiganya yang sakit semuanya. Nah, kalau aku tuh kemarin itu udah mau sakit gitu mam. Jadi kalau aku tuh udah ngerasa gitu ya, seperti ada sinyalnya gitu kalau mau sakit. Terus aku tuh langsung aja istirahat. Habis itu aku minta dikeriin gitu mam. Jadi keringinnya tuh pakai fresh care gitu ya. Jadi nggak jadi sakit gitu. Karena aku tuh cocok banget gitu ya kalau pakai fresh care itu, mau pusing, mau masuk angin gitu ya. Kalau diolesin fresh care, dikeriin pakai itu tuh udah rasanya langsung sembuh gitu ya mams ya. Pokoknya 1 hari aja gitu aku ngerasain. Nah, ini penampakan rumah aku ya di pagi hari ini sangat berantakan banget ya. Karena kalau tidur itu kadang kita di sini ya mams ya. Jadi kalau semalam itu tidurnya itu Pak Su sama anak aku yang cowok ini di kamar ya, terus aku sama Alia ini di depan TV gitu mams. Nah, ini anak aku tuh aku suruh buat berjemur gitu ya setelah habis mandi. Nah, ini aku beresin di kamar ini ya mams ya. Kalau habis bangun tidur ini anakku kan kalau tidur tuh bisa gulung-gulung kemana-mana gitu mams, jadinya berantakan banget kayak gini. Nah, ini aku lanjut ya untuk bersihinnya. Jadi ini tuh videonya aku cepetin ya biar kalian gak bosan aja, karena keseharian ibu rumah tangga itu ya cuma gini-gini aja ya, beres-beresin rumah, beres-beresin kamar, dapur, kayak gitu aja mams. Jadi biar nggak bosan-bosan banget ya, makanya ini dicepetin. Nah, itu di luar itu ada Pak Su ya sedang bersihin kolam. Jadi tiap pagi itu Pak Su itu bersihin kolam, nyikatin lumut-lumut gitu mams. Lanjut ya, ini aku beresin di ruang tamu. Nah, jadi kalau Mas Farih itu kalau bubuk gitu harus pindah-pindah gitu ya mams ya. Ini minta sofa bednya nih dijadiin kasur gitu, terus dia main-mainan dulu di situ, habis itu pindah di bawah sini ya, yang tadi pakai kasur gitu, habis itu pindah lagi di kamar gitu mas. Nah, ini lanjut ya, aku beresin rak TV-nya. Itu ada anak aku di bawah ya, dia nggak mau pindah, tapi aku pelan-pelan sih itu ya nyulainnya. Terus ini aku lanjut nyulain di kamar ya. Jadi aku tuh pindah-pindah gitu ya. Awalnya tuh aku bersihin dulu semuanya tuh pakai sapu, baru aku sulak-sulain semua, kemudian untuk nyapunya itu terakhir ya mams ya. Dan ini aku beresin kosmetik aku ya, alat-alat make up aku. Jadi kalau pas pergi keburu-buru kayak gitu asal naruh-naruh aja kayak gitu ya mams ya. Dan kalau pas beres-beres ini baru aku beresin. Karena kalau udah punya anak kayak gitu yang penting itu kita cepet-cepetan gitu ya mams ya. Terus naruhnya itu asal-asalan kayak gitu. Nah, pas beresin kayak gini sekalian gitu ya, dirapiin terus disulain juga biar nggak ada debunya. Nah, ini ya udah
aku sulain semuanya. Untuk lemarinya juga udah, baru aku sapu-sapu semuanya. Nah ini anak aku tuh tadi minta naik sepeda gitu Mams, muter-muter. Jadi pagi-pagi gitu ya, anak aku yang cowok tuh sukanya dia naik sepeda gitu sambil olahraga gitu ya. Jadi aku biarin aja, biar sekalian berjemur gitu Mams, biar batuk sama pileknya tuh agak berkurang kayak gitu ya kalau berjemur sambil olahraga naik sepeda. Nah jadi sebenarnya tuh aku juga seneng gitu ya naik sepedaan pagi-pagi kayak gitu, cuman kadang nggak sempet gitu ya kalau pagi-pagi itu masih beres-beres, kemudian masih nyiapin sarapan kayak gitu Mams. Jadi kadang selesainya itu aku jam 9 kayak gitu, udah capek dan aku ngurusin jualan online kayak gitu, jadi waktunya itu kadang nggak bisa gitu. Nah jadi kalau aku pengen sepedaan itu sore-sore hari gitu Mams, itu pun kalau pas selesai juga ya kerjaannya, karena aku kalau bersih-bersih itu kan pagi sama sore kayak gini. Ini mumpung pas panas, aku mau jemur kasur ya, dan sebelum jemur nih aku sapu-sapu dulu di bagian teras aku ya. Nah ini aku manfaatin banget ya, mumpung panas ini aku jemur, karena ini cuman satu aja ya yang bisa dijemur. Nah lanjut, ini aku mau unboxing dulu. Nah ini aku mau unboxing humidifier diffuser. Ini untuk terapi untuk anak aku yang sedang batuk-batuk gitu ya, nggak cuman untuk anak-anak juga, ini untuk yang dewasa pun juga bisa gitu ya Moms ya. Jadi aku beli ini tuh karena kalau pas anak-anak tuh lagi batuk pilek kayak gitu, langkah pertamanya itu bisa diuap dulu ya Moms ya sebelum dikasih obat, karena kalau obat terus-terusan itu kan juga nggak bagus ya. Jadi ini aku mau kasih terapi dulu, karena kalau kita nguapin gitu ya di bidan itu harganya tuh per uap itu 50.000 gitu Moms. Jadi aku memutuskan beli humidifier ini. Dan aku juga beli untuk essential oilnya ya, tapi beda tokonya. Dan ini ada 2 kapasitas, aku pilih kapasitas yang kecil aja yang 300 ml. Nah ini juga bisa untuk lampu tidur ya Mams ya, lampunya itu bisa diganti-ganti juga. Dan ini spesifikasinya ya Mams ya, dapat menebarkan keharuman dan kesegaran dengan menambahkan essential oil dan air dalam wadah. Kemudian terdapat 4 pilihan pengatur waktu, yaitu 1 jam, 3 jam, 6 jam, atau on terus hingga air habis. Juga ada pilihan ya, pengatur penyemprotan high atau low, mati otomatis ketika air dalam diffuser telah habis. Ada lampu LED-nya, dapat berganti 7 warna. Dapat digunakan sebagai lampu tidur tanpa menyalakan tombol mist ya. Mist itu uap gitu ya Mams ya. Jadi bisa untuk lampu, bisa juga untuk uap juga. Kemudian dilengkapin remote juga untuk mengatur timer. Jadi ini aku tuh udah langganan ya sama toko ini. Ntar yang pengen samaan aku taruh linknya di description box ya, karena ini sangat membantu banget buat kita yang punya anak-anak ya terutama ya. Jadi kalau kemarin aku beli timbangan yang keren banget tapi murah ya, di sini sekarang aku beli alat uapnya. Nah ini caranya mudah banget ya, tinggal kita tuang aja airnya 300 ml, kemudian kita teteskan beberapa tetes gitu ya untuk essential oilnya Cook and Flow. Dan harganya ini semuanya cukup standar ya. Untuk humidifiernya ini cuma 99.000, kemudian untuk essential oilnya ini harganya cuma 35.000. Itu bisa awet banget ya. Kalau kita netesinnya itu cuma sedikit aja itu udah berasa banget. Nah ini manfaat penting ya dari Cook and Flow Essential Oil ini, bisa mencegah dan meredakan gejala batuk pilek ataupun flu ya, kemudian meringankan asma dan sinusitis, meredakan gejala bronkitis, melegakan pernafasan, mengatasi hidung tersumbat, menurunkan demam, mengatasi perut kembung, antibiotik alami atau herbal. Nah essential oil ini memiliki sertifikat ya, yaitu sertifikat pengujian kualitas dan kemurnian minyak ASIRI berstandar internasional. Essential oil ini
ditanam dan diproses tanpa menggunakan pupuk kimia, pestisida, dan bebas dari bahan kimia lainnya. Essential ini juga halal ya, halal 100% murni dari tanaman organik tanpa campuran alkohol dan senyawa berbahaya lainnya. Dan ini tuh cocok banget ya buat yang ada di rumah yang perokok seperti suami aku gitu ya. Apalagi kalau anak-anak tuh sering banget ya batuk pilek dan gampang tertular gitu ya. Nah, ini bisa menjadi solusinya buat terapi anak-anak kita di rumah. Dan ini aku baru tahu ya di sini manfaatnya itu bisa menurunkan demam. Nah, cocok banget buat anak aku ya. Kalau demam itu aku udah khawatir banget karena pernah punya riwayat kejang gitu ya. Jadi aku agak takut kalau anak-anakku tuh demam kayak gitu. Jadi semoga ini jadi solusi terbaiknya gitu ya. Nah, ini anak aku tuh baru aku suruh cobain gitu ya mams ya. Ini sangat bermanfaat banget ya. Pokoknya ntar yang pengen samaan kayak aku, ntar linknya aku taruh di description box. Jadi ketika anak sedang beruap kayak gini ya, ini bisa sambil mainan lampu, bisa diganti-ganti gitu ya. Jadi ini itu rencananya pas anak-anak tuh sedang bubuk kayak gitu, aku taruh di kamar, terus aku nyalain ya untuk uapnya sama lampunya biar bisa untuk pengganti lampu juga kan ya ini. Terus udara di kamar itu bisa lebih sehat ya dengan menggunakan essential ini. Nah, jadi dulu aku pernah review untuk obat batuk ya, obat batuknya itu manjur banget. Terus banyak yang komentar gitu cocok gitu ya menggunakan obat itu, tapi banyak juga yang bertanya apakah bayi di umur 2 bulan, 3 bulan, 4 bulan kayak gitu. Banyak banget yang menanyakan apakah bisa menggunakan obat yang aku rekomendasikan gitu ya. Nah, itu aku tuh nggak bisa menjawabnya ya, karena di keterangan itu minimal itu 2 tahun ya Mas ya. Nah, terus menurut aku solusi terbaik itu menggunakan uap saja. Dan kalau aku ya, ini solusi terbaik tuh ya pakai humidifier ini. Terus kita tetesin essential oil karena juga udah halal, terus tidak mengandung bahan kimia yang berbahaya gitu ya Mas ya. Jadi ini cocok banget untuk terapi baby ya. Jadi kalau dulu itu anak-anak aku ya, kalau pas lagi bayi gitu masih umur 1 tahun ke bawah, kalau pas lagi batuk-batuknya kayak gitu, kalau aku saking kasihannya itu aku uapin gitu ya di bidan. Dan itu kalau uap itu nggak bisa 1 kali ya, biasa sampai 3 kali gitu mams. Nah, jadi kalau aku sih merekomendasikan banget ya untuk alat humidifier ini sama essential oil ini, apalagi yang punya anak kecil. Nah, kira-kira sharing dari aku itu aja ya mams ya. Nah, sekian aja video dari aku. Semoga video ini bisa sedikit menghibur dan bisa sedikit bermanfaat. Dan terima kasih sudah menonton video ini sampai habis. Dan jika kalian suka dengan video ini, jangan lupa ya untuk tekan tombol like, share, dan subscribe. Boleh juga ya mams ya di share ke seluruh sosial media yang kalian punya. Semoga video ini bermanfaat juga buat yang lainnya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.